Again came with hate and malice to help us out of a fight. A young boy came.